Saya Andi Sumorang kembali mengajak kita semua untuk menyaksikan kehadiran kami, para pelaku seni Batak, di Lapodcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Marrude-rude. Ya, horas amang inang, di mana pun berada, senang kembali menyapa Anda. Kita terima kasih berjumpa kembali kita di Lapodcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Silakan pilih lagumu untuk share sebanyak-banyaknya, untuk request yang bisa kami nyanyikan. Semoga bisa kami kabulkan untuk permintaan Anda semua. Dan jangan lupa terus untuk mengikuti Lapodcast kami di setiap episode hari Senin dan setiap Kamis jam 19 sampai jam 21. Silakan berikan komen di bawah ini. Mohon diberikan komen yang positif buat kami ya, amang inang ya. Pokoknya kami setia, tulus, rela, ikhlas kami menghibur Anda semua. Ya, terima kasih. Gimana, Pak Andi? Oke, Pak Joel, Pak Tigor Panjaitan, Andre Silaen, horas. Juga Joni Manurung di sana, ada juga, ya, Amigos, Jen Butarbutar, Anggiat Tampubolon. Horas. Dan juga lae kami Parlapo juga ada di sana. Seperti biasa, Pak Joel, ya, acara kita ini kan Marnonang Huhut Marrude-rude. Marrude-rude. Saya rasa supaya lebih meriah acara kita, langsung aja kita awali dengan marrude-rude ya. Oh, baik, langsung aja kita hajar terus. Buat teman-teman, bagaimana kalau kita Ayo. Lugahon dulu. Lugahon dulu, lugahon. Oke. Parmusik nami. Selamat masih. Motor batang garis, supirna tua-tua, raut posisi, mabonus sari godang, sahat ma disi, minum tuak tolu potik, humera bolu tobing, rohangki marhosing-hosing, bolo-bolo hihi, bolo-bolo haha, paulma rohami, o halak hita. Sai selamat ma si neger-negeri, agen ni sibual-bual i. Tu Siantar tu Sipirok, Padang Panjang Pardengkok, sai selamat ma si neger-negeri. Sai selamat ma si neger-negeri, agen ni sibual-bual i. Tu Siantar tu Sipirok, Padang Panjang Pardengkok, sai selamat ma si neger-negeri. Parmusik nami. Motor batang garis, supirna tua-tua, laho tu Sipirok, mamolus aek godang, sahat ma disi, minum tuak tolu potik, humera boru tobing, rohangki marhosing-hosing, bolo-bolo hihi, bolo-bolo haha, paulma rohami, o halak hita. Sai selamat ma si neger-negeri, agen ni sibual-bual i. Tu Siantar tu Sipirok, Padang Panjang Pardengkok, sai selamat ma si neger-negeri. Sai selamat ma si neger-negeri, agen ni sibual-bual i. Tu Siantar tu Sipirok, Padang Panjang Pardengkok, sai selamat ma si neger-negeri. Sai selamat ma si neger-negeri. Sai selamat ma si neger-negeri. Hei, horas. Iya. Supaya disapa dulu para penonton kita. Baik, terima kasih kembali. Kami sapa untuk Anda semua. Kami senang berjumpa lagi pada hari ini dalam podcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Silakan beri komenmu yang positif buat kami, amang inang ya. Pilih lagumu untuk di-request. Terima kasih ya buat semua penonton setia kami yang selalu mengikuti di episode-episode berikutnya. Terima kasih, jangan lupa tetap untuk hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Iya, terima kasih. Ya, ucapan Pak Joel, ini ucapan salam semangat Trio Ambisi. Oh, luar biasa. Dari siapa ini? Mawa. Iya, Mawa. Rumapea. Rumapea, iya. Wah, boru Rumapea, ibotongku do. Ayo, ibotongku do, boru ma do, boru ma do. Rumapea masuk Situmorang do. Benar. I do. Iya. I do. I do ate. Berarti masuk Sipitu Ama do. Terima kasih atas salamnya buat Mama boru Rumapea, dan juga buat Anto Parlente dari Lamborghini ya. Lamborghini. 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 Parlente Lamborghini. Ada parlente. Kukira parlente kau. Daong, ada parlente i do. Ada parlente. Oke, terima kasih buat seluruh penonton kita ya. Ya. Sambil menunggu jawara-jawara kita, sultan-sultan kita, bos-bos kita ya. Ya. Ya, apa pilihan-pilihan lagu mereka, kita tunggu terus sambil maronang-onang jo hita. Apa yang kita, apa masalahnya, ceritanya baru pulang dari Sumatera ini, Pak Andi, ceritanya? Memang keliling Sumatera ya? Baru inilah saya, Pak Joel, buat kita semua menjalani daerah Sumatera itu ternyata masih banyak. Masih luas ya? Perasaan kita kan selama ini kita hanya di jalan besarnya kan. Betul. Iya. Misalkan dari Siantar mau ke daerah apa sana, Toba sana. Perasaan saya hanya udah enak banget di jalan di kota ini. Begitu kemarin saya masuk ke pedalamannya. Iya. Ternyata masih luas ya. Ternyata, waduh. Berarti perjalanan panjang masih. Perjalanan panjang. Perjalanan jam-jaman gitu ya? Jam-jaman gitu yang kita tempuh. Bisa 2 jam dan di bawah kiri kanan jurang ini. Kampung apa itu namanya? Ah, godang na huahau. Iya, iya. Udah boto be kawan. Ya, itu, itu. Luar biasa itu. Ada ma di perjuangan hidup on. Nah, hita kan luar biasa. Lausan, do. Jadi berarti juru ri ho do rura i. Juru rura i kau juru. Rura partangisan. Patu pe dok hape do ba lagu na marjudul Rura Partangisan. Iya. Memang ngeri. Memang rura do ate. Rura do. Berarti laho ro tu Rura Silindung ate. Laho. Rura. Rura Silindung. Rura Silindung do. Rura, ninna do, rura. Asa gabe Rura Partangisan do. Rura Silindung. Unang gabe Rura Silindung. Nah, jadi i do ate, Bang, pengalaman muda pilihan ate luar biasa. Alai sesuai do ba, malap-malap pagi do ba. Ah, iya, Bang. Iya, Bang. Warna mana mat sari makan do ba. Iya, tu angka hita dongan, adong request lagu. Adon Golang don. Golang, Golang, Golang. Lagu adon. Parulian. Dari Parulian. Parulian minta lagu Golang. Golang, Golang. Ah, be, orang margolang be di Jogja be. Aduh. Tupak ma i Golang-golang, Bang. Tupak ma i Golang-golang. Golang-golang i. Leleng Sai Upaima dari Flamboyan Voice. Flamboyan Voice, bahasa dia naik. Ndang komplit, alai haduan ba porlu jo. Jo salah naik ba. Personil Flamboyan Voice. Tuh dulu nih. Doktor Manurung. Wow. Oke, buat Lae Manurung. Leleng Sai Upaima. Ciptaan Tilham. Manurung ba. Oh, lo. Oke. Manurung, emang biasana, iboto do Pak Joel, sude. Angka marga Manurung on, penggemar lagu-lagu Tilham do. Luar biasa. Alana Manurung on, si bisa, si bisa. Bah, iya, si bisa. Porsea. Asar si bisa do. Jadi nga tu huta ni Joni Manurung, Porsea ate. Tu si bisa karena tu kanan ate, molo jembatan i, molo pasar Porsea. Oh, huta i tu kanan ma tong. Ndang si bisa goar i le. Si bisa ni on do, di Parapat on. Maksud tu kanan ma tong. Oh, di Parapat di. Jadi mardalan ma hami tong tu huta ni, jago huta ni on do ba. Jadi jago i, aha i do be, satoru do. Oh, rumah adat. Rumah adat. Rumah adat, rumah adat. Rumah adat. Satoru do na tu ginjang tong. Wah, temu ni sejuk muse udara i. Jadi boto taringot tu rumah adat on. Dua rumah adat. Nah. Songon dia muse rumah adat on. Adong sian toru. Oh. Adong sian ginjang, sian on, sian luar buti nai. Oh, martangga on. Oh, i do ate. I ma na didokkonna ruma dohot sopo. Sopo. Jadi sopo i panimpalan ni istri ma sude angka disi sude barang-barang sude. Molo sopo. I do ate. Beda ni ruma dohot sopo. Jadi jabu ni istri ma on antong molo sopo. Jabu ni? Ruma. Istri panimpalan ni barang. Molo ruma, on ma. Eme dia karena macam i do tong molo sopo. Sibaganding tua ma molo ruma. Rumah adat ma tong. Rumah adat ma tong. Rumah adat. Oh, i do rumah adat. Ndang pakai H. I do. Rumah adat. Oh, program laut. Holan gabe ite raja parhata. Adat do. Alai nga hea do bapak jumpang tu raja parhata. I do pokok pesta. Adat. Ai na ulaon adat do. Layan di. Amang ningku. Pasti on do Pak Joel iba na hurang adat di. Na so iboto do adat gabe na. Jadi songon i do na taringot i on do, Pak. Adat. Jadi pajumpang ma au adong salah satu pakar adat di Kota Medan kan. Borat do adat on ate amang. Ba i do tong amang, mardalan do sude, mardalan do piso-piso, mardalan do sude angka Na hombar tusi ini, ndang hada, ndang pake H, aman. Jadi, unang pabiasa iba. Sotung dua hali annon i pasti ngorang. Alai sude tu ita. Alai na taringot hamu pesta, iba ikuti hamu na do angka amang na viral di medsos i. Na seolo i parmusik sai dipaso parhata, viral do i do ba. Bah, boi do i. Anggo i nga seri. Topik trending nuaeng, Bang. Olo, olo. Jadi kan seolo, misalna, na dipangido tong, hamu jo gadis Melayu na. Gadis Melayu na, horas. Jadi pembalasan ma parende i. Kan? Pas ma mamboan ulos hela. Misalna, boru hasianku, horas, inna gabe parende i langsung pasongon. Viral. Jadi gabe viral di? Viral nuaeng. Lagi di. Jadi sebelum viral berikutna, marende ma jo muse ate. Hita ma, na hita ma taviralhon. Jelas taruh, aha i, ucapan i. Viral. Viral roman na viral. Viral. Oh, alai molo, oh, le. Pilar Panatapan. Joel. Molo pilar, pilar ro. Oh, iya, pilar. Pilar, pilar. Oh, iya, pilar Panatapan. Ya lah, ya, ada tadi lagu kan. Ya, tuh. Molo pilar Panatapan. Ai pilar ro na. Sebentuk anu. Panatapan. Iya, do. Jadi, adong hundul-hundulan si. Adong hundul-hundulan si pilar. Pilar. Ido pilar. Iya. Molo lae ma tuk tu muara, na bereng ho i kan. Tau ma mamendep tu, wah, tu danau i keluar. Alai hundul ma iba di pilar i. Pilar tu. Ima hundul. Berarti sering gimana tu muara? Jadi, mamereng, atau, alai, yang pe songon i. Jolo lugahon, jolo lugahon, jolo lugahon. Lugahon, jolo lugahon. Request saya langsung. Langsung ma pilar i. Leleng. Leleng kemari, mak kemari. Dokter Manurung ate. Pilar ma langsung. Jadi dak ma sude. Bicara sama saya Palamboyan. Tapi pilar ma sude. Ido. Iya, spesial buat Dokter Manurung. Iya. Buat Pak Tapor Manurung, semoga berbahagia mendengar lagu ini. Wah. Leleng sai hupaima-ima baritami tong ndang tarbege ahu. Manang na di dia ho ito na lagu. Marulak hupikir tu alaman manang naung mulak ho sian na dang. Paima-ima ahu di haroromi. Tarilu-ilu ahu paimahon ho, so ada baritam, tona so adong manang na di dia ho ito na lagu. Hape dung mulak ho ndang sasada ho nunga diose ho. Hada naung taba marsapata tu ho ma ahu ito na lagu. Ido. Sator manis karya cipta Tilhang Gultom. Marulak hupikir tu alaman manang naung mulak ho sian sian na dung. Tarpaima i ma ahu di haroromi. Igor. Tarilu-ilu ahu paimahon ho, so ada barita, tona so adong manang na di dia ho, ito na lagu. Hape dung mulak ho, ndang sasada ho, nunga diose ho janji naung taba. Marsapata tu ho ma ahu, ito na lagu. Marsapata tu ho ma ahu, ito na lagu. Jadi memang ate Pak Joel ngeri dulu. Luar biasa, luar biasa. Ale, husungkun jo hamu. Boasa sering angka lagu-lagu na jolo, apalagi na putus cinta, marsapata tu ho ma, boasa tong? Ngeri do tong. Jadi memang tong di era ini ada, Pak. Ba iba ma lagu ma so lahir pe nga adong lagu kan. Iya, iya. Dari itu ya. Lagu-lagu na jolo nga tong. Marmangkor beda beda jolo na. Sonang marmangkor, marbibi. Ah, mau bi. Jadi na jolo molo huingot ma ende on Lasidos on do ba. Apa cerita buruk tong. Ende on Lasidos on kan. Jadi ibaen do goarna Dinar na lagu inna kan. Oh, ibaen do goarna. Adong do salah satu kenangan ni halak na tolu Lasidos on, si Dinar on kan. Iya, tong, ndang huboto boru aha i kenangan i kan. Iya, tong. Baik, Andi, ada saya bacakan dua lagu. Oke. Lagu-lagu permintaan ini. Satu, Anak na Burju. Iya. Dari Christina. Baru, aduh, baru, Christina apa nih? Itu udah aku catat. Sianturi, Sianturi. Hah? Santi, Santi sekarang. Oh, Boru Sianturi. Christina Nursanti Sianturi. Baru yang kedua, Atik Carmel Studio. Iya. Dari Carmel Studio. Anak na burju, baik, apalagi na burju, anak yang baik. Jadi buat seluruh penonton di mana pun berada, ada ucapan salam juga nih. Horas Manado. Dari Musik Asik. Wah, harusnya Manado berarti. Luar biasa ini. Ya. Musik Horas Asik. Manado. Horas juga dari Mandailing Natal. Horas. Horas Mandailing. Oh, iya. Mandailing Godang. Horas juga tu. Marsuo hita, marsuo. John Begeon. Horas juga buat Manurung Parjangga. Ah, Parjangga, Parjangga. Wah, Jangga dulu, Jangga dulu. Asal manang Jangga Leman. Mana-mana tahu, Bang, mau kuari, Bang, dia. Horas juga buat Toba Samosir. Toba Samosir, alah. Horas. Oh iya, Toba Samosir ya. Horas juga buat lae kami Manurung Sibitonga. Sian Motung. Ah, Motung, oi. Biasana anggo angka amangborungku do sian Motung. Oh, i do, ai, tak so amangborungku. Oh, i do. Angka parmotung martulang do tu au. Godang ni angka Patabor on ate, Patabor do. I do. I do, Patabor. Juga horas, selamat buat Adi Situmorang. Tetap semangat, sehat selalu. Horas. Luar biasa ya. Horas Situmorang. Oh, iya. Semangat mau terus, unang lupa para sambil di-share-share ya. Semakin banyak Anda men-share, semakin rame penonton. Silakan share, sob. Ada juga kirim salam kepada pemain keyboard kita ini dan Pak Jen. Iya. Bahasa khusus untuk pemain keyboard kita do, Pak Jen. Daniel Tobing, pemain keyboard khusus. Dari RP Hans, Hans. RP Hans. Ya. Kirim salam dari RP Hans. Ai, Pak Jen on idaon songon on. Baik, dah, Pak. Udah, udah. Idaon do, idaon do berengon, idaon do berengon. Iya. Halo. Lembut, lembut, main lanjut, dong. Salam dah, salam kembali. Ale, batu hita angka dongan sebelum hita marende. Alana hita sebagai angka pelaku senior, godang do angka pengalaman di hita mulai sian mandasor, mandasor sahat tu nuaeng. Jadi, songon hamu ma jo. Jen, hea do dialami hamu marende nuaeng on kan, nga tabo marende nga adong keyboard, adong band. Zaman tingki susah hea do dialami. Jadi, au jo parjolo marcerita jo pengalaman on do. Masalah na marende on. Jadi, na jolo sebelum Bertemu dengan Johnny Manurung on. Ba biasa ma, na songon sonari godang resto, ilapo do. Iya. Marende, ilapo tua. Berarti pakai gitar. Pakai gitar do tong. Jadi dung disi, baru pe marsitandaan tong dohot Pak Johnny Manurung on na dulu. Jadi baru-baru mulai ma bergabung ma dua ma do ba. Boha do nuaeng rekaman on, na rohangku ma. Oh. Jadi laho ma tu studio pada saat isi. Hubereng angka jolma na rekaman on, ipake handphone on do ba. Songon dia do nuaeng on i bagasan. Boha do suara on. Boha do nuaeng ompung on i, na rohangku do. Ai na jolo do ba, surgo ni parende ma huanggap studio on. Dung masuk ma tu studio on. Ya, sonari da ba, oktober sonari kan. Hucoba ma da ba tingki so na parende on, na martrio on. Hupake ma tu pinggolhu handphone. Handphone na buti kan. Hubege musik i. Asing, asing, sai hira na idolok-dolok do suarana. Idolok-dolok do suarana na rohangku. Baru annon naeng on na rohangku. Jadi i ma jo do pengalaman ni na baru, pengalaman laho marende na jolo. Awal-awal i. Awal-awal i. Alana ndang songon sonari da ba. Teknologi ma adong sude, holan marsitandaan i ma na marende, titna ma nga itanda studio. Teknologi sudah lengkap. Iya. Canggih deh, Bu. Bahkan apa harus berbuat, Bah, i do, anggo hita do na jolo, Bang, memang murni do. Menempuh menjadi penyanyi memang botul-botul do dengan secara aru wari. Andi. Maol ma ceritahon. Bege ahu jo na pos makana. Baen, baen, kamu, baen, kamu, baen. Boto ho do hita na jolo di Unedos. Nah, isi ma no. Nah, jadi na jolo hita rekaman tong iboto. Ndang adong boi mangkapal lagu songon on. Ndang boi. Luar kepala. Ndang adong istilah manjaha. Ndang adong istilah manjaha. Ngeri do memang, ngeri. Jadi iboto hamu do hami Irama Mas. Na jolo i. Olo bisada nami. Ipluit Irama Mas. Ipaksa si lain on ma hami ingkon 10 lagu. Sasip. Sasip. Bah, sasip ma hami 10 lagu sabotomu. I pe ndang dapot, ndang pola sasip huselesehon hami. Jadi memang hebat do na jolo. Rap ma hami na jolo rekaman dohot Yos Darlia do ba. Yos Darlia. Apa-apanya dong. On ma volume pertama si Yos Darlia, volume pertama ma Maduma tong. Hami ulos sirara. Pernah masuk dong Yos Darlia. I do, hami ulos sirara, imana apa-apanya dong. Sama-sama ketemu ma muse di Aneka Karya Safari. Ah, i ma memang pengalaman i. Jadi au adong do sada na paling tidak bisa kulupakan. Zaman-zaman tak enak. Ah, pokokna baru-baru rekaman dope on. Na jolo grup pertama, Lagu Ma. Oh, i do to. Lagu Ma, Lajang Gogo Mangan. Manginar Manurung. Olo. Lajang Gogo Mangan. Lajang Gogo Mangan, Lagu Ma. Jadi, ba, angka na nigogo ni au do sude on, kamput, kamput dope na jolo. Au marga Simanginar, Situmorang. Adong laengku marga Siregar. Ah, Lagu Ma ma, Lagu Ma Trio. Rekaman ma hami do ba. Di Permata di Harmoni. Oh, iya, iya. Permata. Jadi, na rekaman on, ingkon dibuat do TKW, aha do rekaman? Kamput. Sore masuk hita da, tulangku marga Hutajulu ahana. Ah, penata lagu, Ismail Hutajulu. Oh, Ismail Hutajulu. Oke. Lagu i na jolo. Ah, marsak do rohangku amang sebelum dibuat La Sidos. Oh, iya, iya. Aha i ma bono. Jadi, tong masuk, tong minum. Masuk ma tu, kan mau masuk, tong. Kamput on. Nah, jadi on na vals mon, on na vals. Personil dua. Nah, on na vals. Umpama donganku Simanginar almarhum, almarhum na on. Jadi, boleh ingot hamu dope operator si Sony, na, oh, Sony, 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 ya. Wah. Jadi, nga ma betul. Ai vals, on na vals, inna kan. Tulangku i disi beri bapa nata vokal, ndang adong mandok adong na dia. Ai, nga tong teler betul di baka. Wah, ai on na vals na baru, vals na boang inna kan. Beh. Inna si Siregar do tu si Mangina. Ise do, aha do maksudmu vals? Ise do maksudmu vals? Bah, sadar be ma. Sadar be ma hita on inna kan. Sadar be ma hita on. Bah, gabe ho do mangajari au. Au do mangajari ho. Padahal nga bah inna bah. Bah, unang asangi au son. Bah, dia do nga bah. Nga bah. Nga bah. Masuk bah. Unang ndang boi songon i tu au, sai boto ho. Inna. Inna si Mangina on, Situmorang on. Bah, bah, maksudmu? Bah, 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 bah. Iboto ho do, mic buti kan? Ni mic on, buti. Dibuat ma kabel on. Wah. Iliu nama. Wah. Kena ma kaca perbatasan i. Karo. Wah, kena. Bula, bula kaca i baen ma ni uman on. Marsitobaran kalak i, lari ma au parjolo mulak au tu Sunter. Di jabu si Ronan lobi na jolo. Lari au tu Sunter parjolo mulak. Marsidagian kalak i si. Markontra, markontra. Pengalaman i ate. Ah, na jadi memang ngeri-ngeri do ate pengalaman tadi. Iya, ngeri. Aduh. Jadi na taringoti on, on masalah goar trio on, kan godang na jolo goar pribadi kan, goar-goar trio on. Adong ma dongan-dongan na jolo di Belawan antong. Nga parjolo akhirna tu Jakarta on, bolo iba tu di Medan pe marende tong kan. Songon na didok i Pak Andi nangkin, margitar do iba tong main di hotel-hotel marende ba, restoran na jolo hami tong Hotel Tiara, Polonia, songon i ma tong na jolo kan. Restoran Tip Top, hami tong marajai disi na jolo. Pokok grup El Ritara, dia tong. Berangkat ma tu Jakarta on kan. Pajumpang ma dongan na sebelah kinan. Hape halak i nga rekaman. Olo pajumpang, ah, bangga do, ah, horas bang, horas bang, pajumpang hita. Nga marekaman hami nuaeng inna. Aha do goar ni trio on? Pinida. Oh, Pinida. Pinida. Aha do arti ni Pinida on? Pinagodang na daon do. Baik, Pak Andi, terima kasih banyak. Rasa, sebelum marnonang-nonang muse hita. Asa sesuai dohot janjinta. Sesuai dohot janjinta. Marnonang-nonang, marende-rende. Dilaporkan hita mangkatai marnonang huhut marende do. Oke. Jadi mangkatai pe tetap. Godang-godang muse tu. Ba, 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 ba. Adong mangido lagu anak na burju ba. Si Tina. Sianturi. Iya. Atik muse ni. Atik muse. Oke, satu persatu, satu persatu. Satu persatu, satu persatu. Baik, Mas. Tarik, Mas, na burju. Ah, na burju, Bang. Ah, na burju, Mas, tarik, John, di. Baik, baik. Ah, terus, baju suru, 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 ayo, kan? Dia, Bapak, Inun, nih. Ayo, Mas. Ayo, Mas, mulai. Tarik, Bang, Mas, F. Oh. Dah, di, di, di. Oke. Cipta ni siapa ya, lagu? Ah, salah satu lagu terbaik. Ya. Lagu ini sekarang lagi abadi terus. Anak na burju, anak yang baik, karya dari Solon Simatupang. Irjen Pol Pur Solon Simatupang. Ya. Asli Muara Nauli. Muara Nauli. Moga Bang Solon nonton-nonton lagi dah ini. Ison do sude angka hasianmu. Anakku na burju, anak hasianku, anakku na lagu. Ingot do ho ama di angka poda ni natuatuami. Molo huingot do na marsikola i, tu luat na dao i ama. Benget do ho ama, benget do ho manang na sini. Molo huingot do sude tahe ama, pangalahom naung salpu, sipata lomos do natuatuamu. Di sihamulian i. Hutangiangkon do mansai gomos ama. Anggiat muba rohami dijalo do ama, dijalo. Marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan, so marsuhat di robean i. Arga ni lagu on ate. Arga hian lagu on. Apalagi di lapo songon on taendehon lagu on, amang, songon na marumpak nama. Dung lam dao amang pangarantoanmi, anak hasianku, dihaburjuhon ho do sileban i. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, di naung jinalomi amang. Jumpangmu do amang, jumpangmu do na jinalahanmi. I pe amang, hasianku, hasianku, anakku na burju, pagomos ma tangiangmi, tumulak jadi na bolon i. Anggiat ma ture sude hamu pinompar i, amang. Emma tutu. Marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan, so marsuhat di robean i. Marsiaminaminan, marsitungkoltungkolan, so marsuhat di robean i. Anak na burju. Ah, luar biasa. Bagaimana, Bang Joel? Ngeri kali, Pak. Sapa jo angka penonton? Ya. Pak. Asa las roha ni angka penonton. Iya, horas amang inang, terima kasih masih tetap setia untuk mengikuti Lapodcast kami. Dan jangan lupa terus mengikuti di setiap episode kami setiap hari Senin dan Kamis amang inang ya. Jam 19 sampai jam 21. Iya. Silakan pilih lagu-lagumu untuk request. Mudah-mudahan bisa kami bawakan. Dan jangan lupa share sebanyak-banyaknya. Bagikan kepada teman-teman, saudaramu ya. Dan berikan komen di bawah ini, berikan komen yang positif buat kami. Pak Andi, di sini ada banyak sekali kirim salam di sini. Wow. Dari Lapodcast kita. Penggemar kita, fans-fans kita di sini masih setia. Salam dari, nah, horas, horas, horas dari Karawang. Bah, Karawang. Horas Karawang, horas. Horas dari Siantar. Marsiantar, Marsiantar, horas, Bu. Paima hami da, horas Siantar. Horas wasit Bahrain. Antonius. Wah, luar biasa. Bahrain Antonius, horas. Horas Bandar Lampung. Wah, Bandar Lampung, Bandar Lampung yang manonton ate. Pariaman 71. Pariaman 71. Bang Tagor, baen jo lagu Mandailing di Parulian. De Parulian. Mandailing i. Baen jo lagu Mandailing i, de Parulian. Horas Tanah Jawa. Tanah Jawa ta. Ujung Bondar, Nagojor, Tanah Jawa, luar biasa. Horas Pekanbaru. Salam Pekanbaru ya. Mantap, mantap. Salam sehat dari 505. Sos, sos do na on, sos ya. Sos. Horas sian SOS. Horas sian Batu Martua, Batu Marta. Oh, Batu Marta do, ya. Manang Batu Martindi. Batu Martindi. Pita Batu Martindi. Ate. Marta, Marta. Horas dari Tangerang. Oh, Tangerang, ya. Tangerang. Asal Tomok, Samosir. Ya, luar biasa ya. Dari sahat tabe tu si Tagor sian Sidempuan. Tagor Pangaribuan luar biasa. Oke, horas. Oke. Terima kasih juga buat manajer dari Gedung Sopo Gabe atas gift-nya. Yes. Oh ya, terima kasih. Horas juga dari Palembang. Dari Palembang, horas Palembang ya. Horas Huta Manik. Huta Manik, stay Batam, Pulau Batam, ya. Wow. Horas dari Singapura. Singapura, Singapura. Tigor Panjaitan di Sasi, ya. Oke. Horas. Sarupa do hita. Parbalige, laengku. Horas, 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 horas. Baik, mauliate, horas semua ya buat kita semua. Pak Tigor, siapa kirim salam dulu katanya itu? Jadi songon on bah. Ompung Kumis, Ompung Kumis. Ya. Hita aha jo, Pak, Tagor on ate. Kebetulan beliau kan sian Sidempuan. Alah, pangidoan na i bah. Oke. Keluarganta na adong di Sidempuan. Sapa jo bah? I do bah. Jeges, mantong pangidoanmu i do. Sude dongan-dongan na adong di Sidempuan. Kami kirimkan lagu Sidempuan na uli antong olo. Sehat-sehat ma hamu sude, so bia do pilkada disi, ipar. Olo. Jadi ma. Unang marsigulut hamu da. Unang marsigulut da, jadi ma, jadi. Ubaen pe, baen, baen. Baen ma. Adong do pantas sumaret do masalah jadi on. Akan dua bulan simbol ka harus lah ya, satu bulan bara jadi. Nah, satu bulan motor jadi. Apa dak jadi? Jadi ma, jadi ma. Jadi ma. Oke. Lagu apa? Lagu Mandailing. Jadi ma tong lagu. On. Sidempuan on, Kota Salak adalah kota kelahiran saya. Wah. Bahat di sana kenangan-kenangan manis. Disi marsayang. Baen, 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 baen. Jadi ma musik. Jadi ma, jadi ma. Jadi ma. Jongjong ma hita sude nonton da bo. Muda giot gegehon tu Sidempuan hutangki. Bahat do anak boru na jeges disi. Lumobi musim salak, tonggi-tonggi jala sapot. Padian tonggi pa. Na uli ma tahe, na uli Sidempuan i. Sidempuan i, tano hasoranganki. Disi do ahu manggodang na saorong on, ale dongan. Bope nang holokan di parjalanganki. Inda lupa ahu tu Sidempuan i. Keta bo! Keta, keta bo dongan tu Sidempuan na uli. Laho mangalang salak na tabo. Inda be manyosal ho lalu tu Sidempuan i. Keta, keta, keta bo, ale dongan. Baen bo musik na jeges i. Untuk teman-teman Sidempuan yang lagi menonton live La Podcast. Jadi ma, jadi ma. Unang antong diukur ho do bote di ginjang ni batu. Muda ro udan, muda ude i. Salak terindah, terbaik di seluruh dunia. Muda giot gegehon tu Sidempuan hutangki. Bahat do anak boru na jeges disi. Lumobi musim salak, tonggi-tonggi jala sapot. Keta, keta, keta bo, ale dongan. Wah, saya mau telepon. Memang artis daerah Sidimpuan do, tahu? Molo tong, bo. Marbahasa Sidimpuan, kota do, katu sih. Inda da bo, songon on do da bo. Busing-busing. Datuk sian ho, ho, ipar suara dua ki. Wala, jelas, mantong. Suara di tulang Joni Manurung nangkin suara pia do i. Suara limo, di. Ah, inda le. Suara limo. Suara limo. Bule. Suara limo, Dokter Pigi. Sambil ngaliling lagu. Madung, las i ma. Madung, da. Inda au do mambaen on. Au do manciptahon lagu on waktu isi marsayang au. Bah, di Kota Salak. Pola lagu Batak Toba, boy. Ba jolo pas Sidimpuan i jolo, tulang Joni jolo. Sai boto ale na lagu Sidimpuan ko. Bean immu. Kenapa di songon i, Par? Udah rap kon manus ko lalu. Baik, kita sapa dulu penonton-penonton ya. Ya, horas amang inang, penonton setia kami, terima kasih tetap mengikuti live podcast kami di setiap episode kami. Jangan lupa setiap hari Senin dan Kamis jam 11 sampai jam 21. Terima kasih atas kiriman-kiriman giftnya. Terima kasih requestnya. Silakan share sebanyak-banyaknya, amang inang, bagikan kepada teman-temanmu dan saudaramu biar semua kebagian hiburan. Berikan komen yang positif buat kami. Terima kasih. Terima kasih buat Anda semua. Ah, Pak Edi, ini banyak lagu permintaan nih. Nah. Bacakan dulu, Pak. Lagu apa sih? Boleh, boleh baca, Pak. Ate. Woi, sambil disirup, Pak. Wah, si Titi suka, Pak. Tuh, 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 tuh. Baca, Jo. Tuh, Pak. Lagu Ari. Sapu tangan. Na maraek. Na maraek. Ah, ambisi do kuraso, manlapa-lapa ko. Ambisi do. Ise na mangido? Baca ma jo na pinggir on. Si Deliana. Deliana. Deliana Sitompul. Nah, yang di bawah lagi, siapa lagi? Sapu tangan na maraek. Sapu tangan na maraek. Deliana Sitompul. Nama puang. Aduh, museon. Tagor. Tigor. Aduh, jajo. Kacamata ma agak denggan do. Mata-mata. Lasi do. Ayo, saya do manurang. Di pamata-mata on tu. Dari pasar. Jadi, itu jo, Pak. Saya cerita jo masalah na pamata-mata na on. Olo, olo. Jadi, adong ma tetangga nami da, Pak. Nah. Jadi, ro ma omak na sahuta. Omak ni bayo on. Jadi, ala ni burju ni boru ni bayo on do tong mangurus ompungna. Oh. Jadi, sai boruna on do tong, paompuna on paridion sahat i Jakarta on. Jadi, ro ma paompuna on. Tutup matamu, ompung, biar jangan kena sabu, ninna. Lak mandele ompung on do mangido mulak, ala na dohot dope huroha, agak adong hurang i parumaenna tu omakna on. Dohot do hape las, dohot do boru pamata-mata. Masalah ni, masalah ni molo di hita na halak Batak, molo dipamata-mata na tua-tua. Boha, tersinggung. Olo, songon on, molo on do, Bang. Kaca simalolong kurang. Iya, iya, iya. Tahu. Tarsingot ni mata on, anak ini, kan. Ame kan kacamata bi. Alai on coba. Nga sai dong, nga sai maos on nangkiningan on. Ende on jo la Joni Manurung at lagu Atik ciptaanmi. Nga sai nangkiningan on hubereng on. Baik, sebelum menyanyikan kita sapa, sapa, sapa. Ini banyak sekali ucapan terima kasih ya. Terima kasih dari Sobo Gabe yang kiriman ya, Pak Sihombing, Pak Sihombing. Lagu Sihombing. Sehat selalu, Amang Ate. Sukses terus usahanya. Ya, tetap ikuti laporan kami. Ate Leku, horas, Pak Sihombing. Terima kasih kiriman giftnya. Dan kita juga. Horas Kaltim. Bisa kirim-kirim paus juga. Horas Batam juga dari Patar. Ito Sopo Gabe. Ya. Banyak sekali horas sian Sidikalang. Horas Sidikalang. Bekasi, horas Bekasi. Salam ke Bang Jul Simorangkir. Boru Tupang, mauliate paribanku, na uli da, mauliate pariban. Horas lagu Batak, lagu anu, lagu Botik, lagu Botik. Lagu Botik. Batam menyapa. Tulangku Tagor Pangaribuan. Dari Sibarani. Horas Cikarang, horas Tangerang di Sitio Parapat Samosir, kampungnya Andi Situmorang, luar biasa. Iya. Coba ito Riati on, mangido lagu Mardua Holong, udah dia. Iwek. Mardua Holong. Boi do i, Riba kembali. Ale baen ma sada, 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 sada. Oh, baen ma jo, sinangkin ma jo. Nah, Pak Joni Manurung. Sian nangkin on. Salah songon i na mangido lagu Pak Jon. Ale agak baen anggis ni Pak Joni da. Ciri khas ni mago. Ciri khas ni mago. pajumpa di hita on na marsihaholongan. Jalang ma ahu, jalang ma ahu, nda hasian. Molo masihol ho tua, di bulan i tatap ma pasombu sihol ni roha, nda hasian. Atik na on nama hita pajumpa hita on. Jalang ma tanganku, jalang ma ahu, nda hasian. Tangiang ni baba ni ito paborhatan. Artinya, seumpama, ya, apapun adamu kasihku, aku tetap setia untukmu. Tidak akan pernah hubungan kita terputus. Aku selalu mengenangmu, cintaku, kasihku, di mana pun berada. Ibet. Sayang, giat ma nian. Pintor hatop, pintor hatop hamu mangihut. Anggiat ma tibu hamu dapotan roha. Atik na on nama hita pajumpa hita on. Jalang ma tanganku ito. Jalang ma ahu, nda hasian. Tangiang ni baba ni ito paborhatan. Unang sai tangis ho ito paborhatan. Alai boto hamu do lagu on. Molo so adong do paborhatan, anggo so adong do i hampar lagu on. Karena i do ciri khas ni lagu on. I do ciri khas ni on. Wah, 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 wah. Molo so adong do hancur sude, ndang adong pendapatan lagu on. Jen, bacahon jo, ise do na mangkirim gift an. Bacahon jo. Ya, baca jo, itu lagi canggih. Jose Simorangkir. Baca jo to. Lanjut ucapan terima kasih untuk Jose Simorangkir untuk gift mawarnya. Yang jelas ini bukan untuk bapaknya ya. Jose. Terima kasih, Jose. Hita angka dongan, asa hujahahon jo request ni angka na mangkok hita on ate. Adong na mangido lagu Napuran Sangkababa, album Roma Duma, Obama 76. Obama. Baru luahon damang Jordan. Anju au, Edo Paus, Edo Fals, Edo Fals. Iya, Fals. Fals. Pandelean di damang. Bot Asi Ali. Edo? Iya, benar, Bang. Baru anak Medan. Vandio Nata. Buat yang minta anak Medan, Vandio Nata, Pitu Batu Martindi. Sada do. Sitaon. Juandri Silalahi. Baru adong muse mangido lagu Siantar Hatubuan, Jakarta Hamatean. Rehan. Jadi tu angka lae, sude angka itongku na mangido lagu on da. Diusahaon hami pe di ase dicek hami jo. Molo memang boi do dibuat hami, ingkon boanon nami do. Asal tahutur pe, ma tahutur pe. Sadari on ate. Bapak Joel. Ya. Paboa hamu tong na so boi. Terima kasih juga kiriman-kiriman giftnya. Ya. Dari mana pun berada, termasuk dari junior saya tadi, Jose Simorangkir, vokalis daripada Ganube. Iya. Ini juga ada kiriman gift lagi nih dari Sobo Gabe. Sihombing Juandri atas giftnya. Terima kasih. Laengku na burju da, sukses terus usahanya. Amin, amin. Sehat selalu. Ya. Apa yang dibacakan Pak Andi? Oh, Sihombing i. Nggak baca, nggak baca. Oke, bagaimana Pak Joel? Apakah kita masih marnonang-nonang sejenak? Ya, marnonang ma jo tong. Paima angka jawara-jawaranta kan? Iya. Paima angka sultan-sultan, angka bos-bosta. Baik, barangkali dari apa cerita dari Tagor? Ya, songon dulu. Pengalaman dulu. Baik, coba, baik. Waktu zamannya Lasima dulu apa? Ganjang do cerita memang molo ni, kan? Molo palhon ma jo tu lae Jeno cerita on. Alana baru mulai samburu ni rawa. Apa dia? Mungkin adong ni buat paus ate. Olo. Paus, paus. Adong do sebetulnya ceritaku do. Alai bege hamu na mora mangkatai ate. Oke, pas tu. Ceritaku da ba tentang angka nomor rumah tangga do. Olo. Kami molo na jolo zaman-zaman di paceklik da ba kan. Jadi ba so boi mangkatai amanta on. Iba di na tondang i ala ni garangna. I do tong ba pokokna biar hian do. Amanta on i tong. Laho ma imana, ndang laho karejo na. Laho ma imana tong. I do. Tong amang pe samulak on. I do tong ma jo, ma jo buka jo, buka jo pintu on. 1000 ko hepeng, tor hepeng marjolo i usupku. 1000 ko hepeng, 20.000 i luar i ho. Boru aha on da? Unang ma jo taruh boruna. Oke, boru Batak ma. 1000 ko hepeng, di luar i ho. 20.000 tong i bokang. Di luar do imana tong da ba sampe pagi kan. Di rumah sup ne muse. Laho ma imana karejo kan, di luar imana hepeng. Aha na jolo zaman-zaman tak enak kan. I do. Ba i do. Dung songon i. Marsogot ne mulak ma tong borngin. O, ma jo, ma jo buka jo pintu on. 1000 ko hepeng, tor hepeng do marjolo. Ngeri kali kawan. Ngeri kali, ngeri kali kawan. Rohana berek songon i ngatu tu di laho. 1000 ko hepeng, 50.000. Ah, i ruang tamu ho. I ruang tamu. Baik ko, berarti ruang tamu ya. Oh, i do tong, apa persyaratan? Masuk imana tong. Daripada si juru masuk ko na rohana. Marsogot ne imana ba. Laho ma tong ba, haru carangku mangalului hepeng, salah sudorani naptaon na rohana. Laho ma imana tong. Memang dapot rezeki do ma tong. Marsogot ne las rohana tong. Molo las ma rohana i, inaptaran na rohana kan. O, ma jo, ma jo, buka jo pintu on. Buka jo. 1000 ko hepeng. Seterus i masuk ko, rap ho 2 taon borngin on. 100.000 ma kan. Jadi nama tadi masuk. Ada memang au pe onggo donganku. Parsuara duaku ia ma Tiro Lasima. Awal Sirutson. Jadi molo marcerita-cerita tong. Toho do na rumi, sumpah, marsumpah ho, i do tong biasana kan. Anggo baen do angka singgo ma mengingatkan sesuatu. Buat anak kau i, songon-songon ma ho, itu i do. Songon do, dak kau i. Songon-songon ma ho na abang tu, na songon-songon ni ari. Olo. Songon-songon ko molo so toho. Ah, au i lebe ui de. Molo margabus, molo margabus. Mardalan ko sai nena ma. I do, toho do na rumi. Molo ko songon-songon hamu sekeluarga da. Itu sekeluarga do. Berarti ginjang ni sumpah do da. Inna. Hutuk-hutuk berarti ngolu i. Alai na taringot i amangboru hepeng. Jadi amanta on pas naeng manonton kan, nonton bioskop. Tor imana karcis. Dilehon karcisna on. Kan iribat do on. Bah, kecil do hepengku. Telepon suruh hepengku do kan, tor imana sakepok. Wah. Dilehon, iribat. Tonton. Nyo dope godang. Gabe dirimpu do haroa ala ni malo ni imana haroa. Nah, ini soal. Jadi itu hita angka dongan ate. On si Obama Silaban on. 3 minggu. 3 minggu do mangido lagu on, ndang pernah. Napuran sangkababa. Napuran sangkababa. Berarti mangondi do, mangondi. Ai lagu on sebenarna. Ai sasurat kabar. Liriknya. Ise, ise, ise do na mangido? Obama Silaban. Obama. Buat Lae Obama Silaban. Ini kebetulan ada Maduma di sini. Dan lagu ini dari album Trio Maduma. Napuran Sangkababa. Berarti bahasa Indonesia on napuran sirih, sirih satu ketemu. Bahasa Indonesia on juga ini lucu. Artinya sirih satu setangkai air tuh. Sirih setangkai, satu kutub mulut. Sulit do. Olo man bahasa Indonesia on. Sulit anu. Sirih segepok. Selebar mulut, selebar mulut, selebar mulut. Jadi Maduma, atur hamu jo. Parmusik, parmusik nami. Asa buat Maduma jo napuran sangkababa. Nah, santai jo gaya ni si John Mentak gimana lagi. Ah, iya, songon na baen ai ma ro, memancing. Ngeri ya? Alah. Ngeri, ngeri. Dalam-dalam. Aha do inang sisolholonku, dia be inang sisolholonku, naung dibahen ho do dainang na satolapmu. Pasikolahon au inang anggiat maju. Hape sibarangki do dainang gabe alokku. Putus di tonga dalan do sita-sitangku. Sipata ma inang mandele au, molo sai uli mangipa paenanmu. Sipata do inang diholtik siubeonmu, asa adong ma ganup tulang tongosonmu. Hape marisuang do i sude papaenanmi, parjalang na so dapot tumpak au inang. Aha be inang na hujambari, marsak rohangki sai marpingkiri. Bulan marsarpuan, taon sai di bolusan, goarna ma anakmu na adong di parrantoan. Napuran sangkababa pe inang ndang tartongoshon. Bulan na di ginjang pardomuan ni simalolo. Paboa ma bulan bagianhon da tu dainang. Unang dainang i mago-mago di pangkiriman. Paboa ma bulan au na sai di paralangan. Musik Daniel Tobing. sipata ma inang martelean, molo sai uli mangipan paenanmu. Sipata do inang dihol tingkos siubeonmu, asa adong ma ganup bulan tongosonmu. Hape marisuang do i sude papaenanmi, parjalang na so dapot tupa au inang. Aha be inang na hujampai, marsak rohangki sai marpingkiri. Bulan marsambuan, tau sai dinolusan, goarna ma anakmu na adong di parrantoan. Napuran sangkababa pe inang ndang tartongoshon. Bulan na di ginjang pardomuan ni simalolo, paboa ma bulan bagianhon datu dainang. Bulan dainang i mago-mago di pangkiriman, paboa ma bulan au na sai di padalangan. Paboa ma bulan au na sai di padalangan. Buat Lae Obama.